Kasi 40 aña m'a traha pa e Fundashon di Kanser, m'a kuminsá na aña 84 na mart i awor aki definitivamente m'a baha awor aki komo presidenta i pero mi ta sigui den ta yuda e direktiva di Wilhelmina Fonds. Nan tin hopi trabou. Nos ta mira e kresementu di e kasonan di kanser aki na Aruba i nan ta meresé pa nos mester tin hopi atenshon pa e personanan, no únikamente pa e enfermonan tambe, pero pa e famianan. Nos mester ta un sosten pa nan i nan i guia nan unda ku nan tin ku bai i kon nan tin ku aktua. Si bo ta interesá pa yuda e fundashon, semper bo bo por akudí. Manda bo karta, manda bo kuríkulum, anto e ora ei bo ta puntra ku bisa ku bo ke ta un un boluntario i bo ta bai haña e kontesta. Si bo kier bo ta trese e karta na Wilhelmina Fonds na Spinozastraat number nuebe. E retonan e aña aki pa Wilhelmina Kankerfonds ta edukashon i konsientisashon. Nos lo bai duna mas charlanan pa so durante covid esei nos a para ku nan, pero awor aki nan nos ta bek ku e aña aki tambe ta e aña ku ta edukashon i konsientisashon. Nos ta bai hasi mas over di charlanan pa e pueblo general di Aruba. Aktualmente proyektonan ku nos tini ta bira solamente aktual dor ku awor apenas mi ta kuminsá, m'a drenta den e fundashon komo president. Mi lo kier bai wak mas padilanti kiko mas nos por hasi, pero e struktura ya tei kaba. Nos tin un edifisio ku tei kaba. Dus asina ta ku mi ta kere mas den modernisashon un poko, wak kon nos por hasi e collects ku nos ta hasi den e aprel aksi un poko diferente, pasobra pa nos para den e solo di merdia pidi e plaka, esei tambe no ta e manera. Ke men mi ta kere mas nos mester mas un struktura ku nos por kolektá e plaka i nos tin ku poko poko stòp di para hopi riba kaya pasobra ta hopi solo, muchanan tambe por haya kanser di solo, dus esei mi ta kere met de tijd nos ta bai wak kon pa nos bai hasi, dus un otro forma pa kolektá e plaka di April Aksi. E risibimiento ta hopi bon paso sin nan sosten di e rektiva tambe mi no por bira president y vooral di Lily cu ainda tey pa steun nos y el a bisa nos cu Lily tey pa keda dus esey ta un animo grandi Lily tin un forsa Lily tin un inspiracion asina e ta siña nos hopi y cu hopi amor y cu esey mi ta kere cu ya brasa habri Lily tey pa nos y pesey tambe nos tin e forsa pa por sigui den e directiva y ya y asina nos por sigui. Men bay bek na bo pregunta e directiva y tur hende actualmente awe nochi a apoya mi brasa habri.